Bonjour mes élèves, pour l'exercice 12, à la température T égale à 15 degrés et sous la pression P égale à 150 bars, on remplit une bouteille de volume interne V égale à 15 litres de dihydrogène gazeux. On considère que le gaz comme étant un gaz parfait. On donne la constante du gaz parfait R égale à 8,314 SI. La masse molaire de l'hydrogène 1,0 g mol moins 1 et 1 bar égale à 10, 13, 25 pascal. Ça veut dire 101 325 pascal. Donc la pression بالبار غنحولوها. Calculer la quantité de matière de dihydrogène. Donc c'est un gaz parfait قالها لينا، وحنا عارفين بان le dihydrogène, c'était H2, c'est un gaz de forme gazeuse. Donc يعني la pression, c'était 150 bar, on va le convertir en pascal، شتي غنضربو 150 في هذا الرقم هذا، le volume 15 litres. Pour utiliser la loi du gaz parfait, le volume doit être en mètre cube. باش ندوزو من litre ل mètre cube كنضربو في 10 أس ناقص 3، 10 moins 3. On peut utiliser داك الجدول ديال الابتدائي، تحويلات ال mètre cube, décimètre cube, centimètre cube. اذا centimètre cube كيكون فيه millilitre و décimètre cube كيكون فيه litre، ونحولو بشويه علينا. Donc à ce moment, pour l'exercice, la solution est comme ça. Donc exercice 12, page 22 في الكتاب المدرسي ديال collection Galilée, première année, sciences expérimentales et sciences maths. Première année bac. PV égale à nRT. C'est un gaz, on peut يعني résoudre le problème par la loi du gaz parfait. On connaît toutes les variables, seulement N هي اللي خصنا. Donc N PV divisé par RT. كان هنا الضرب تيرجع لتحت تولي قسمة. Donc la pression doit être en pascal, le volume en mètre cube, la quantité de matière en mol, R égale à 8,314 314 et T en Kelvin. Donc حنا ما عندناش le volume en litre، عندنا en mètre cube، عندنا en litre. Donc نضربو في 10 moins 3 pour يعني le convertir en mètre cube et la température عندنا petit t en degrés Celsius, donc on va convertir en Kelvin. Donc 1 litre égale à 10 moins 300 mètres cube et T égale à grand T égale à petit t، بعض الكتوبات يديروا thêta هنا، ما تيهمناش درجة الحرارة المئوية، plus 273، بعض المرات كنديرو 273,15. Donc حنا حيدنا 15 دابا، la température était 15 degrés، نزيدو على 273 هي 288 كيلفان، 288 Kelvin. Donc on va remplacer les valeurs هنايا. Donc la pression عندنا هي 150 بار، وعطانا لا يعني التحويل من البار هنا، ولا لاحظنا هنا هو تحويل، هو البار 150 بار، تحويل عطاه لينا هو هذا. Donc هاد بار غادي تبدل بهذا الرقم اللي هو 101 325، 121، 101325 pascal. Donc le volume عندنا ها هي 15 درجة حولناها، وهكذا التعويضات هنا فقط. ها R 8.314، درجة الحرارة حسبناها. Donc ال pascal هذاك عندنا البار حولنا الباسكال بعدا. Le volume, c'était 15 litres، حولنا ب 10 à la puissance moins 3، خصها تكون هنا moins 3. Donc خصنا نصحوها باش ما يعطيناش الغلط، تأكد منا. Donc moins 3، donc نديرو هنا c'était moins 3, voilà. Donc هيا c'était n، وغادي نحسبو النتيجة، تعطينا n est égal à 95,21 mol. Donc نرجعو لل question ديالنا ال deuxième, calculer sa masse. Donc دابا عندنا la quantité de matière وغنحسبو la masse. La masse, c'était la quantité de matière est égale à la masse divisée par la masse molaire. Donc هذا سؤال جد بسيط ما يحتاجش بزاف. هي n est égale la masse divisée par la masse molaire. ها هي la masse, c'était la masse. كتلة بالعربية, la masse est égale à petit m multiplié par grand M. ها هي. On va remplacer. Le gaz est le dihydrogène, ça veut dire la formule ديالو H2. La masse molaire غنحسبها حيت ما عنديش. La masse molaire est M de H2. شحال عندنا من H2? Donc 2 multiplié par M de H. نرد البال ماشي غادي دير لنا M de H هنايا هي واحد. Donc عندنا la molécule, c'était H2, فيها جوج ديال H, donc 2 multiplié par M de H est égal à جوج multiplié par 1. Donc la masse molaire de le dihydrogène était 2 grammes mol moins 1. Donc غنرجعوا لهاد la relation, on va remplacer petit n par هاد la valeur et grand M par cette valeur là. Donc application numérique, M est égal à N 95,21 multiplié par 2, ها هي 2, غتخرج لنا 190,42 grammes. Donc comme ça غنكونوا جاوبنا على السؤال ديالنا. Donc غندوزو l'exercice 13. C'est ça, l'exercice 13. À 20 degrés Celsius et sous 101,3 kPa, kilopascal ديما الكيلو هي 10 à la puissance 3 kilopascal, 10 à la puissance 3 pascal, kilogramme 10 à la puissance 3 gramme, kilo اي حاجه هي 10 à la puissance 3 ديك الحاجه, kilomètre 10 à la puissance 3 mètre, نفس la méthode, kilopascal 10 à la puissance 3 pascal. Si on a hectopascal غنضربو في 10, غنضربو في 100, hecto في 100, déca هي اللي كنضربو في 10 بحال décamètre, décapascal, hectomètre, hectopascal. À 20 degrés et sous 101,3 kPa, l'éthoxyéthane de formule C4H10O, plus couramment appelé éther. كنسميو éther هو اللي كنغسلو به داك l'éther اللي حليناه كيطير نغسلو به البورطابلات الى اخره يحيد الصدى. Est un liquide, sa masse volumique est rho égale à 0,61 gramme centimètre moins 3. شي تلامذ يلقاو هنا الباسكال ويلقاو la température غيفكر, la première chose غطيح ليه في دماغو PV égale à nRT, mais هذا راه ماشي un gaz, c'est un liquide. Donc liquide ما يمكنش نطبقو عليه la formule des gaz parfaits. باش نديرو PV égale à nRT, elle doit être un gaz et en plus parfait. Donc c'est un liquide. Donc ما نفكرش بهاد الجوج انا. هو من تكون هذا الضغط ولا درجه الحراره كيكون liquide ما تقدر تغير ليه la température بحال l'eau مثلا. من تيكون لينا l'eau في la pression atmosphérique اللي هي 1 atmosphère à peu près égale à 10 à la puissance 5 pascal et la température 20 degrés كيكون liquide. ولكن من كيبقى نفس ال pression كتكون la température 100 الفوق, à partir من 100 الفوق غيولي gaz. Si la température supérieure strictement 100 غادي يولي لنا en vapeur, ديك الساعه يولي لنا l'eau gaz. راه l'état change selon la pression et la température. دابا عندنا liquide غنخمم فيها rho. C'est quoi la masse volumique? La masse volumique, c'était la masse divisée par le volume. Quel est le volume molaire de l'éther? Donc غنخدم من هاد الفكرة هادي غنشوفو كي غنديرو ليها. Donc غندوزو deuxième exercice اللي هو exercice 13 في نفس la page تاع Galilée. Rho égale à M divisé par V pour une mole. لا حولنا لا درنا مول واحد, la masse est appelée la masse molaire, égale à la masse molaire. La masse ديك الساعة تقدر تبدلها ب la masse molaire حيت عندك un seul mole, une seule mole, et le volume ديال une mole هو le volume molaire. Donc الا استعملت انا n est égal à 1 mole ف M نقدر نبدلها ب grand M و V نبدلها ب V molaire وديك الساعة نقدر نحسب le volume molaire est égal à la masse molaire et le volume est égal à le volume molaire. Donc on peut remplacer la masse par grand M et V par VM. Donc نرجع لهاد la relation وغادي نعوض هاد petit m grand M و V V molaire. Donc هادي غنقدر نديرها الا كان عندي واحد مول وبما انه باغي le volume molaire باغي le volume d'une mole, donc غنستنتج من هنا le volume molaire. هاد le volume molaire غيطلع حيت كان لتحت وهاد rho اللي كانت الفوق غادا تنزل بلاصتو. ممكن ندير جداء الطرفين، غادي تجينا V molaire fois rho égale à m، وعاد نستنتج V molaire. Donc V molaire égale à m على rho. Donc دابا application numérique، خاصني نقلب على la masse molaire. لا رجعت انا l'exercice ديالنا، exercice، deuxième exercice، هذا ها la formule C4H10O. Donc نقدر نحسب la masse molaire ديالو اللي هي 4 في la masse molaire de carbone plus 10 fois la masse molaire de H plus la masse molaire de O، ونستنتجها. ونرد البال لهاد الفكره هادي، راه عندي rho en gramme par centimètre cube. نلقى ديك الساعه الا عوضت بهذا الرقم، لما حولت يخرج ليا le volume فيه centimètre cube. Donc انا ما غنحولش، غنشوفو كي غنديرو معاه. Donc هي la masse، الصيغه اللي عندنا C4H10O، donc هي 4 multiplié par la masse molaire de C plus 10 multiplié par la masse molaire de H plus O. غنحسب هاد la masse molaire، غادا تعطيني هي 74، 74 gramme mole moins 1. Donc هادي ولات معروفه، هاد rho هي اللي عندي. Donc دابا نعوض بالعاني، انا غندير يعني les unités باش نشوف كيفاش غتخرج لي. Donc هاد la masse molaire en gramme mole moins 1 هي et rho égale à 0,71 gramme centimètre moins 3. غرام مع غرام غادا تمشي، و le volume ما نحسبو، ولكن السنتيمتر اللي كانت moins 3 غتطلع الفوق تولي plus 3، وال mole moins 1 بقى الفوق هو ال mole moins 1. لكن اغلبيه حنا le volume molaire ما كنعطيوش en centimètre cube mole moins 1. دابا هنا راه جاوبنا، لكن حنا بغينا نعطيو en unité اللي مولفين اللي هي litre mole moins 1. خصني نعرف التحويل دائما، داك الجدول اللي قريناه في الابتدائي راه مهم لينا. Donc on a 1 cm cube égal à 1 millilitre égal à 10 moins 3 litres. Donc هاد centimètre cube نقدر نحيدو ونبدلو ب 10 moins 3 لتر، فغيعطيني V molaire égal à 104,22 multiplié par 10 moins 3. وهادي هاد سنتيمتر ولات دابا لتر، وهاد ال mole moins 1 بقى ال mole moins 1. 10 moins 3 من غنضربو في هذا غتولي لنا 0,10422. Donc كي بحالاش هاد 10 moins 3 واش كتعني؟ ان غنكحزو الفاصله لهاد الجهه بشحال من رقم؟ بثلاثة. الفاصلة ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، تولي لنا 0,104 litre mole moins 1. Donc comme ça راه غادي يكون عندنا الامر باين. Donc دابا غادي نحاولوا نشوفوا التتمه ديال l'exercice ديالنا. دابا l'éther est un liquide volatile، يعني هو الا حلينا القرعه مع الوقت نتاعو، مع الوقت ما نلقاوش كيتبخر، كيشبه l'alcool، ولكن هو اكثر من l'alcool. L'alcool كيتبخر بشويه بشويه، ولكن هو تيتبخر بسرعه. اي liquide خليتيه في l'air راه غيتبخر، ولكن هذا c'est très volatile، يتبخر لك بسربه. Sa température d'ébullition est 34 degrés، يعني درجة حرارة الغليان ديالو صغيرة، ماشي بحال الماء هي 100، غير 34 درجة. اذا دغيا تيتحول الى بخار، داكشي باش كيتبخر بالزربة، ولا سخناه غيمشي بحالو. Sous cette pression، تحت هذا الضغط، غير 34 درجة غيولي غاز. Quel est le volume molaire de l'éther gazeux dans ces conditions? دابا بغينا le volume molaire ودابا غيولي غاز، نقدر نطبق عليه la loi des gaz parfaits. علاش؟ حيت c'est ولا un gaz في 34 degrés. هذه هي الفكره. دابا هنا ما نقدرش، يعني interdit d'appliquer la loi des gaz parfaits. علاش؟ لان يعني l'entité chimique اللي عندنا c'est un liquide، هنا c'est un gaz. واخا نفسه، بدلنا les conditions، بدلنا درجه الحراره ولا لينا. Donc PV égale à nRT حيت c'est un gaz. ويلا بغي هو V molaire، لو بغينا V molaire، لا سميتها V molaire، راه هاد n نعوضها بواحد tout simplement. وكاين شي تلاميذ غادي يديرو V على n، صحيحه، V على n هي V molaire. Donc n est égal à 1 mol, le volume V est remplacé par V molaire كما قلت قبيله. نعاودها، هاد P وهاد V نسميها V molaire، راه عوضت n ب 1، ولكن une fois نحيد V molaire خصني تكون عندي n. Donc V molaire est égal à R fois T divisé par P. دابا غنعوضو 8، هاد R دايما 8.314، la température 34 زائد 273 et la pression égale 101,3. 10 à la puissance 3. شوفوا واش عطى لينا باسكال، ها هي kilopascal. Donc الكيلو حولناه ب1000 كما قلنا قبيله. Donc هكذا ونحسبوها V molaire égale à 2,51 10 moins 2 mètre cube mole moins 1. ديما على خدمتي بهاد la relation غيخرج لك le volume en mètre cube. وبما ان هاد V molaire في الحقيقه راه هي V على n، بحال حسبنا V على n وخرجت لنا RT على P، ممكن تتعوض V molaire هي V divisé par n ولا تعوض n بواحد. Et on a، وحنا كنعرفوا بان un، ولا بغينا نرجعوها عاوتاني بالليتر، 1 mètre cube égal 1000 لتر، وغادي نعوضو هنايا وغادا تعطينا V molaire هي 2.51 10 moins 2 في 1000 litre mole moins un. دابا ال mètre cube عوضتو بهادي. Donc المشكل راه اللي صعيب هي تحفظ التحويلات، ما تغلطش فيهم. V molaire égale 25 1 litre mole moins un. يقدر يقول لك حسب V molaire ويسكت، تقدر تعوض ليه تكتب ليه هادي juste. ولكن الا قال لك en litre mole moins un، ضروري ما دير التحويلات اللي عندك دابا هنا اللي درنا. علاش؟ لان خدمنا ب les gaz parfaits، la loi des gaz parfaits، les volumes en mètre cube، la température en kelvin et la pression en pascal. Donc نحاولوا نشوفوا l'autre exercice اللي عندنا، اللي درناه هنا هو l'exercice 15. نحاولوا نكبروا شي شويه باش يبان لينا، 200 par exemple. هذا هو l'exercice 15 اللي قلنا، voilà. On dissout un comprimé effervescent de l'aspirine, l'acide acétylsalicylique, C9H8O4, de masse M égale à 500 mg dans un verre contenant le volume V égale à 100 ml d'eau. On dissout un comprimé effervescent de l'aspirine C9H8O4 de masse M égale à 500 mg dans un verre contenant le volume V égale à 100 ml d'eau. ذوبنا هذه في واحد الكاس. Calculer la quantité de matière de l'aspirine contenant dans un comprimé. Donc l'aspirine اللي كاينه في كاينه وحده اللي ذوبناها، la masse ديال l'aspirine اللي كاينه في كاينه، le volume, c'était tout simplement la quantité de matière هي n على la masse molaire. La masse molaire خصنا نكونوا اما نحسبوها من هنا ولا نشوفوا واش التمرين عطا لينا محسوبه. لاحظ les données، عطانا la masse molaire محسوبه. ما غاديش نبقى ديرنا 9 multiplié par la masse molaire زائد 8 مضروب في H، تضيع الوقت، ما محسوبش لك داك الشيء. انا لاحظت شي تلامذ من رسلوا لي الاجوبه، لقيت بان تيبقاو يحسبوا les masses molaires، هي مضيعه للوقت لانها هي عطاها لنا محسوبه. Donc ندوزو لهنا. Donc exercice 15, page 23. N est égal à la masse على la masse molaire. N égale à 500 mg، نحولوها للغرام 10 moins 3، toujours ال milli هي 10 moins 3. La masse molaire عطاها لينا، donc هي 2,78 10 à la puissance moins 3 mol، 2.78 10 moins 3 mol. نشوفوا l'autre question. Calculer la concentration molaire de l'aspirine dans la solution. On considère que l'aspirine ne réagit pas avec l'eau. جملة مهمة ولكن هنا ما عندناش بها غرض هنا بزاف. Calculer la concentration، حيت الا كان كيتفاعل كيتنقص لي la quantité de matière. Calculer la concentration molaire. La concentration molaire ما نغلطش مع la concentration massique. La concentration molaire من سميتها غتكون فيها المول على الليتر، دي n على V. La concentration massique غتكون la masse على V. Voilà, n على V هنا، ونحاولوا نجاوبوا على السؤال ديالنا. La concentration molaire C est égale à n divisé par V. N حسبناها 2.78 10 moins 3، و le volume en millilitre غنحولوه للتر 100 10 moins 3، وهكذا تخرج C égale à 2,68 78 10 moins 2 litre mole moins 1. علاش؟ حيت هادي en mole، هادي en litre. Voilà. Donc la dernière question هي 3. La dissolution de l'aspirine dans l'eau entraîne la formation d'un gaz carbonique CO2. من كيبقى يذوب لينا دوك الكينات، كنلاحظوا دوك الفقاعات كتطلع، كاينه تاع الراس الى اخره. دوك الفقاعات راه هي الغاز ديال CO2 نتيجه واحد التفاعل باقي غنشوفوه من بعد، qui est faiblement soluble dans l'eau، اللي هو تيذوبش بزاف، اكثريه كيطلع. On recueille 60 ml de gaz. لاحظ، عطانا ماشي بالليتر، ماشي بال mètre cube. Le volume هذا ديما ال millilitre، litre، centimètre cube، بال mètre cube، décimètre cube، راه c'est un volume du gaz dans un tube gradué à température T égale à 25 degrés، سنزيدو عليها 273، et sous la pression P égale à 1,0 10 à la puissance 5 pascal. Calculer la quantité de matière du gaz recueilli. Donc, pour la quantité de matière, on a la pression, on a la température, on a le volume. وتيهضر دابا ماشي على l'aspirine، attention، راه كيهضر على الغاز CO2 اللي تنتج على l'aspirine. انا نعاود لك: la dissolution de l'aspirine dans l'eau entraîne la formation du gaz carbonique. ذوبان l'aspirine في الماء تعطينا un gaz qui s'appelle CO2 qui est faiblement soluble dans l'eau. علاش قال لنا faiblement soluble؟ باش ما نعتبروش ديك كميه الماده اللي غتذوب، راه كيذوب منه واحد الجزء في الماء، وحنا غادي نلقى الحجم اللي نلقاوه في الحقيقه اقل من الحجم اللي تنتج. ضاع واحد شويه في الماء، ولكن هو ما داهاش في داكشي اللي ضاع. Le volume دابا اللي تنتج هو le volume 60 millilitres. عندنا نديرو les gaz parfait puisque CO2 معروف un gaz، وقال هنا c'est هاي c'est un gaz هذا، شتيه. Donc هنا غنمشيو ونصايبو لينا PV égale à nRT، N égale à P fois V على RT. N égale la pression égale à 10 à la puissance 5 pascal، 1.0 10 à la puissance 5 pascal. Le volume 60 millilitres، ال millilitre اللي حولتي الليتر 10 moins 3، والليتر تحولو ل mètre cube 10 moins 3 واحدة أخرى égale à 10 moins 6، وتخرج النتيجة ديالك هي 2.8 10 moins 3 mole. إذا نحاول نشوف هنا Paint، واخا شوية واعر تكتب فيه ب stylo. Donc هنا درنا الجدول ديالنا يكون بحال هكذا. Bon، نمسحو هذا هنا، ناخدو هنا احسن الشكل تاعنا هو هذا. وهنا كيجي عاوتاني، attendez، نديرو هنا تنديرو واحد الخط بحال هكذا. هنا كيكون عندنا ال mètre cube، 6 المتر هذا 6 3 صعيب باش تصايبو. وهنا décimètre، bon، ما بغاش يتصايب لينا هنا، نحيدو هذا. Donc كنديرو متر 3، décimètre 3، centimètre cube 3 تا هو. كنقومو نقسمو هذا على بحال هكذا. الا بقيتو عاقلين، هذا مهم عندنا، هو اللي تنديرو فيه التحويل تاع قبيله، كنقسمو على 3. هنا كنديرو الليتر، هنا décilitre، هنا centilitre، هنا millilitre. دابا الا اختارينا واحد هنا ديال الميلي لتر، غادي نديرو 0 0 0. Donc لاحظ، 1 millilitre اللي هو 1 centimètre cube تتحولو ب 10 moins 3 لتر، 0.01. ولا اختاريتي 1 لتر كذلك بغيتي تحولو لل mètre cube، كدير هنا 0 0 0، هنا كيخرج لك عاوتاني 1 litre 10 moins 3 mètre cube. وإلا خديتي 1 millilitre وحولتيه لينا ال mètre cube، غادي يجينا الرقم السادس من وراء الفاصلة. داكشي باش كنحولو 10 moins 3. نعتذر على الكتابة لأن ال Paint ما صعيب باش تكتب فيه بال souris. Donc هنا 10 moins 3. Donc هذا تتنظم، هذا الجدول هذا راه مهم للاخر. إذا هنا ماشي مشكلة. إلى هنا أودعكم ونتمنى نكون فدتكم.